Zho vewe, hio hi Akashvani Kohima, tsü küba 5 minute 5 küda zü no u Chasanmi mhathoko shüdü da do. Vetsüzol Tsüzhobo no thüjüko küpo sü do. Thüjü choleko. Tha National Press Day müho küzü zü no Chief Minister Neiphiu Rio thüjü thüso küyeo küzhomi krothoko rügu mu sa thasü mo küsü shosüde. Viksit Bharat Sankalp Yatra mhatho Nagaland District lü sülü khakhri süde lizi. Mu Deputy Chief Minister T.R. Zeliang po küsü Janjatiya Gaurav Divas yolü Nagami tribe ko sazü züra thim ve mu küzü ve ba küto kümüri posüde. Thüjüko küsaso sü küpo sü do. National Press Day tha müho küzü u shüye lü 1986 tse Press Council of India shüdü. Tüsozho hihi kükha küra die no mhapo küve mu ututu lü thüjüko se mu küye küdi zasi müna küba. Tüsozho kümüle hio press, democracy, rügu eno thüjü thüso pü müthio mütso küba rükra küdi tüsozho. Tütha zübo lizo Media in the Era of Artificial Intelligence. Tüsozho hio rhono Nagaland lü Press Club kükre küdiko seminar mu workshop kükre küdi zhorheko thizü. Chief Minister Neiphiu Rio tüsozho hio zalüno künü züye püsü press mu media krothoko püsü mu democracy meo thieno mo küsü thüjü pü küye mu müthio müzi mu zhozhiko rügu eno mhathi küva ihona no press ko kümüza posü. U society u kükha küra ne ta mo se mhapo küve hihi u ma rü küdi zü eno krotho hiko hi satha rügu zo mo küsü posüde. Deputy Chief Minister Y Patton tüsozho hihi zü kükhü no künü züye püsü media krotho mütso sü mu thatüo lü artificial intelligence khoye no thüjü müta küzütüo lü thüjü utü mu kütho püsü küye küdi u ma rü ba küda pu posa süde. Viksit Bharat Sankalp Yatra, VBSY, Nagaland lü Tribal District kona Secretary COE, National Recruitment Agency, State, Prabhari Sanjeev Kumar Mishra ndo Dimapur District Indisen rüna lü mhatho hio khrisülizi. Uzü khaküsü lü Mishra po küdi VBSY hi Central Government khro ma mu nve küdi mhatho thieno shüye po tütse 2047 shüye küde ngo kü tütse 100 tüo lü shüye po no ve kühe küdi mharho pü müre küba posü. DC Dimapur Tinojung Shichang Viksit Bharat Sankalp Yatra gario mütasü mu district lü block mütülü gari hio vodo kübana müthio po hiko lü vo nve no küdi shosüde. Zhorhe lü hizü scheme lü nve güko vo uzüko küza küsüsü thi. Mokokchung lü VBSY campaign Mokokchung ADC Chumlamo Humtsoe Ungma rüna lü khri küdi mhatho thisü. Tuensang lü Ngangpong rüna lü District Administration lü müre kübako, sorkari chetamiko, mu rünamiko sano kükhri mhatho thi lizi. Nagaland lü Tribal Campaign küra thoyo district sülü Dimapur, Tuensang mu Mokokchung lü shüdü sü küda posa süde. Janjatiya Gaurav Divas müna küba zü eno Deputy Chief Minister T.R. Zeliang ndo Tribal Affairs Department küsü küsü pü Tribal March thi küdi Kohima College lü Nagaland Legislative Assembly Gate, New Secretariat Kohima kütso khakhri küdi mhatho thi sü küda posüde. Deputy Chief Minister puzü po küdi lü po küdi vo küda tribal krüta kümüleko shüye küde küphu lü ukha küsümiko hiko hi rü se phu thopü document thi mo küsü müsesü. Mhatho hio lü tribes ko sazü züra thin ve mu küzü ve ba küto kümüri posü. U Nagami po kümüron ve mu tribalism külakre küdiko hi zhorle hiko hi mürha mo küsü pu posa süde. Janjatiya Gaurav Divas 2023 hi tüsozho 15 süno u Nagami zhorüle kükre küdi küti kükra khübenene u be mhatho süsai mha kümüle kükreko sano pü kümüka küdi mhathoko thivo küdo zhorheli küdi sesai. Tsü thüzhü küye kübako News on Air app, YouTube channel Live Akashvani Kohima Program mu AIR News Kohima lü rünyisa küve müsesüyo. Ndo Chief Secretary J Alam, Administrative Heads of Department, AHODs, mu Head of Department, HODs ko züno sorkari chetamiko na mo küsü rüthi pü bai. Rüthi lü Chief Secretary po küdi, tüsonha müre bülü vo mo küsü, mu no work no pay mharho pü kümütie no müreda kütoi posü. AAHODs mu HODs puko pono shotha hiko hi mürie sü Secretariat Department ko lü mhamüho no küdi shosa süde. Süsa HODs ko po shotha ngo küi ko pü District Administration züno kükhüse no schemes mu programs kükre küdi ko pü utütulü müre mo küsü shosa sü. Rüthi lü APAR, Annual Performance Appraisal Report System, küsa thi küdio lü DC pono district lü officers ko charge pü zü pü ba küdako müho sü küto küse sa süde. Rüthi lü Statehood Day, Hornbill Festival 2023, mu temporary PIMs thipüsü sorkari kam thio küzhomiko pono kaza ngo ti mo küsü hiko hi püsü kümüle sü kürthi sa lizi. Thüma kro pü ndo Dimapur Bypass, Nagaland portion, mu Dimapur Kohima, Lada National Highway Package 1 and 2, sho hiko hi müho sü lizi. Chumukedima Deputy Commissioner Abhinav Shivam mu kükre kro pü sa no müho küdi mhathoko thi. Patkai Junction lü shüdü no Kohima mu Dimapur shüdo kükhü kübao müho münu küdi mhathoko thi lizi. Müho küvo lü DC shüdo thi küba müreko hio hi zü kükhü no thüzhü thüsoko küse sa sü no küdi shosü. Süsa bus stand ko thi mo küsü pola sü. NHIDCL General Manager Ajay Batra pu zü küla no müse küsü. Mo küsü vo me thüvü müzüche sülizo bus stand ko hi tsü rülele no thi balu mu hiko hi thüche March khri thi khrüda küto puceco müse sa süde. Joint Resident Commissioner, Nagaland House, New Delhi, Wanje Konyak, jo künanha Pragati Maidan, New Delhi lü India International Trade Fair 2023 vahedang küna ba küdi tüo lü Nagaland State Pavilion khakhrисü. PRO Nagaland House, New Delhi cesho sesa kü Nagaland lü tülhe thüli thio küzhomi mi 25 fair lü part yi ba. Mu Nagaland lü thi kü ube mhatho, türhi mhatho, sü mhatho, lü mu nga bo püsü mürha thi küdi, utho thi kü sabu, mu mha kükre kro pü sa no püzhü küba sesa süde. Thüzhü kümüleko va pü posa südo. Tha National Press Day müho küzü zü sü Chief Minister Neiphiu Rio thüzhü thüso küyeo küzhomi krotho hiko hi rügu mu shotha mo küsü shosüde. Viksit Bharat Sankalp Yatra mhatho hio hi Nagaland District sülü khakhrисüde lizi. Mu Deputy Chief Minister TR Zeliang po küsü Janjatiya Gaurav Divas yolü Kohima Nagaland tribe ko sazü züra thim ve mu küzü ve ba küdo kümüri posüde. Thüzhüko tsode.